Naimbag nga orasyo patpatgen agayem ken kakabsat adumdungeg iti daytoy nga istasyon AWR Lallo Cagayan. Agyaman tayo ken ni Apo Dios iti gundaway nga inted na kadatayo tapno iti kasta ket adalen tayo dagiti napateg a sasaona. Napateg agsipud ta tinasantuan nga surat iso daytoy iti kunkuna a Sagrada Escritura. Dagiti nasantuan a sursurat patyen tayo nga iso dagitoy ti sao ni Apo Dios. Adalan tayo iti daytoy agundaway iso ti ayat ti Dios iti tao. Agkararag tayo. Amami a nasantuan, agyaman kami launay kenka. Iti na isang sangayan, ababa agundaway, ababa ngem na isang sangayan, agsipod tatamingan mi dagiti na espirituan abanbanag. Dawaten mi iti panangidalan mo kada kami. Ikan na kami iti sirib ken pannakaawat. Imbagam Apo iti saom ngano addag kasapulan iti sirib. Isu ti dumawat ket maikkanto iti pannakaawat. Dayta iti karim nga awaten mi iti daytoy akanito. Bendisyonam sagtunggal maysa adumdumngeg. No adda dagiti masaksakit sapay ta agasam ida. No adda dagiti addan ti parikot sapay kadi Apo ta isurum ida nga agtalekken ka ket itaklindaken ka dagitoy nga parparikot agsipod ta sika iti namarswa ken mangsustener ka dagiti amin a parsuam ket inkarim nga saan mo nga baybayan dagiti agtalekken ka. Dagitoy ti dawaten mi ipagpakasi iti napateg a nagan ni Apumi nga Jesus. Amen. Tinasanto na surat ibagana nga ti Dios iso ti ayat. Ti Dios iso ti ayat. Isot gapuna nga ijay masarakan dayta iti umuna a Juan 4 versikulo 8 ti may kadwa apaset. May kadwa apaset kayat nga sawen no bingayem kuma dayjay nga teksto no versikulo dayjay ti kunana iti maud-udi apaset. Ijay Juan 3:16 daytoy ket popular nga a versikulo wenno teksto ket adu ti makaikabesa iti daytoy a versikulo. Takas talaunay ti panagayat ti Dios ditoy lubong nga inted na ti anak na abugbugtong. Tapno amin amamati ken kuana saan amapukaw no diket maddaan ti biag nga agnanayon. Daytoy ti kari ni Apo Dios. Daytoy nga plano nga pannakaisalakan agpaay kadagiti amin at tao. Ngem no osigen tayo ket adalan tayo nga nalaing daytoy nga teksto kunana tapno amin amamati ken kuana saan amapukaw. Kayat nga sawen nga ti pannakaisalakan agdepende iti panamati ken ni Apo Dios. Kayat nga sawen nga adu dagiti tattao saan amamati ken kuana. Ta siya sino ti patyenda adumot dagiti mamati iti diablo. Ladingit nga ibaga daytang biso dayta ti agpayso. Ijay pannakaparswa ti tao. Ti tao na parswa a naan-anay. Kayat nga sawan dayjay naan-anay perfecto. Awan pagkurangan na apulos. Ket nasaya at ti kasasaan na. Ngem kas pagaammo tayo ti istorya ti punganay
idi Adan ken Eva pailaeng ti tao nga ditoy rabaw ti daga anya ti napasamak. Napan ni Satanas kadakwada naglungog iti maysa nga uleg. Ta ti Biblia ibagana nga ti uleg isu ti kasisikapan wenno kasisiriban kadagiti animal a naparswa ditoy rabaw ti daga. Isut gapuna nga daytoy ti inaramat ni Satanas a medium wenno isu daytoy ti naglungogan na. Isu nga idi makisarita daytoy nga uleg ken ni Eva nasdaaw launay. Daytoy ti paset ti isut gapuna nga pinili ni Apo Dios daytoy tapno iti kasta ni Eva ket dumteng iti panagsiddaaw kenkwana. Ket maparnuay dayjay riknana nga makiuman wenno makisarita iti daytoy a parswa. Si anya daytoy nga parswa? Uleg. Nasirib ti uleg. Okay. Ket ammo ni Satanas nga daadan ken Eva adda naited kadakwada agundaway wenno kalintegan wenno pribilehyo nga mangan kadagiti amin a bunga ti kayo iti minuyungan. Ngem ni Satanas gaputa nasirib ken ijay Ingles kunana ijay Juan 8:44 ket deceiver, manangal lilaw, murderer from the beginning, mamapatay. Manipod idi unana 1:8:44. Ket kunana amuna nga may palubos a manganda iti bunga ti kayo malaksid lang iti maysa. Dayjay bunga ti kayo ti pannakaammo ti naimbag ken dakes. The tree of the knowledge of good and evil. Ammo ni Satanas dayta. Ngem kunan ni Satanas ken ni Eva pudno aya nga imbaga ti Dios addi kay tumangan iti bunga ti uray anya akayo ditoy minuyungan. Ket dayjay agsipud ta haan nga pudno dayjay imbagana nasulisog ni Eva nga simmungbat. Agsipud ta kayat na nga ibaga iti daydi uleg ti pudno nga imbaga ni Apo Dios kadakwada. Ngem daytoy ti napasamak. Daytoy nga banag nga panang ngibaga ti uleg iti dayjay haan na pudno. Daytoy ti nanggutugot nang guyogoy ken nang parnoy itirik na ken ni Eva nga sigagagar nga sumungbat ken ni Eva ken ni uleg. Kunana imbaga ti Apo nga mabalin mi ti mangan kadagiti amin a bunga ti kayo malaksid laeng iti adda iti tenga ti minuyungan. Sigagagar met nga mangibaga dayjay ata tapno ibaga na nga hangaos to dayjay ammo ti uleg. Di haan nga ammo ni Eva nga ti uleg silsiluan na laeng wenno alilawon na laeng ni Eva. Ket ti resulta na ammo tayo tinapasamak nangan ni Eva pimuros inikanamet ti asawa na ket nanganda nga dua. Ket kalpasan ti pannanganda ammo tayo nga anya tinapasamak nalukatan dagiti matmatada. Get nakita da as silalamo da. Nalukatan ti matada. Kayat nga sawen nga imayan dayjay saan anaimbag a panunot iti panunot da. Saan nga naimbag nga banag iti panunot da. Agsipud ta nakita da nga sila lamo da. No ti panunot ti tao ket natarnaw. Haan mo a makita wenno mabigbig dayta a banag. Kan kayo ti maysa nga pangarig idi ubing kami wenno idi ubingak pay. Ket paspasuro tak idi. Adda dagiti kakasinsin ko kakabagyak nga mapan ag-eskwela nga grade 5, grade 6.
Ket kadagiti nga tiyempo, dagiti grade 5 kan grade 6, dadakkel daan. Dagiti babae, dadakkelan dagiti barbarukong da. Ket no agtudo idi kataglayos. Kag magustuhan dagiti ubing, dagiti ag-eskwela, ti mapan aglangoy. Aglalo no nakalitlitaw ti danom, nalpasen ti tudo, ket nalitawon ti danom, mapan kami aglalangoy ijay waig. Waig amo iti waig ijay amiket napitak. Ket dagiti lalaki uray babae addan dayjay may mention ko dayto yung awan ti anyaman dayjay dakes kumanga mapanunot tayo. Dadakkel ti barbarukong dagiti babaen idi barbarukong da. Ket adda payen dayjay buok nga makitam iti baba. Nga mawan ti agdildilaw apay. Kadagiti nga tiyempo natarnaw pay laeng ti panpanonot dagiti ubing. Oray siakket nakitkitak digayay nga awan hangko nga dinildilaw. Apay. Daytay kunak natarnaw na dalus ti panonot ti ubing idi. Itat tapadasem ti papanijay nga agusub ka nga intero. Awanan na katkatawaan da kan itudtudo da kan nga natay intermission ako na. Wen pagang angawan. Ket kasta ti napasamak kadaadan keneva nakita damoten alamo-lamo da idi sakbay ang nagbasol da. Adda kadi kawus da idi akas ti kawus tayo awan. Ngem apay asaanda ang nakita alamo-lamo da. Agsipod ta dayjay dayag ni Jehova. Dayjay dayag ni Apo Diyos isu tinang kawis kadakwada. The glory of God. Kunana ti English. Isu ti kawis ta. Isu nga niya ti naramid data mabain damutten. Awan tiriknada nga mabain idi. Apay, agsipod ta idi awan pay ti basol da natarnaw ti panunot da saan da nga ammo ti dakes. Ket dayjay ti panangalilaw daydi uleg. Wano ni Satanas nga kunana maamuan yun to kaskay to la Diyos nga maamuan yu tinaimbag kendakes. Kasla dayjay singasing ti uleg ket nasayaat ngem saan nga mo ni Eva nga pangsilsilo na dayjay kadakwada tapno agbasol da. Ala, amo tayo nga nagbasol ti tao ket agbiagan ti tao nga agrigat aglenget ket ti babae imbaga ti Apo nga no aganak agpasikal ket na marigatan. Dayta ti naggapuan iti adu nga rigrigat tayo ditoy rabaw ti daga. Ket ammo tayo nga tinasantuan nga surat, tinasantuan na surat kunana ti supapak ti basol iso ni patay. Nagbasol da. Ket datayo naakaran tayo. Iti kinakapsot wenno kinarukop nga agduyos nga agbasol dayjay tinatawid tayo. Isut gapuna nga agbasol tayo met agsipud tanatawid tayo dayjay nga kinarukop wenno dayjay rikna nga agduyos nga agbasol. Ket agrigat tayo ken matay tayo. Ngem laglagi pinyo adda dua a klase ti ipapatay. Adda dayjay ipapatay tayo ita. Ngem numatay ti tao ita. Ket dayta nga tao mamati laket di ken ni Apo Dios. Dayta nga tao may kantumanen iti biag. Ket agbiag nga agnanayon. Dayjay ti ayat ni Apo Dios iti tao. Malagipyo dayjay versikulo tayo 1:3-16 takas talaonay ti panagayat ti Dios diti lubong nga inted na ti anak na nga bugbugtong tapno amin amamatiken kuana. Saan amapukaw no diket maddaan iti biag nga agnanayon. O nagimbagan kakabsat. Agyaman tayo ken ni Apo Dios. Agsipod ta adda na pintas a plano na kada tayo. Nga imbes nga matay tayo nga agnanayon kayat na
nga agbyag tayo, nga agnanayon. Isut gapo na nga imbaw na ti bugbugtong nga anak na. Dayjay ti panang solvar na, iti parikot, iti patay. Ken basol. Isog gapo na nga idi nagbasol ni Eva ken ni Adan. Kinuna ni Apo Diyos, iti uleg, mangikab, pag ginurain kayon to, kunana, sikaken ti babae. Dayjay kasarsarita ni Apo, dayjay uleg, nga iso ni Satanas, pag ginurain kayon to. Kayat na nga sawen, dayjay katno daduma narigat nga maawatan. Ngam ti kayat na nga sawen dayjay pag ginurain, gapo tay di nagbasol ti tao, ti sursuroten nan ti Diyos nan ni Satanas. Agsipod ta tinalikodan na ni Apo Diyos, babaen ti panagsokir na. Ngem, kuna ni Apo Diyos, pag ginuraan ka ito, I will put enmity between thee and the woman. Kaya't nga sawan dayjay iti umununa nga pan nakaikari tiya ay ti Mesyas. Dayjay ti kayat nga sawan. Kayat nga sawan nga ibaon konto ti anak ko, tapno iti kasta, addan to agyan ti nagbatan yo. Ket dagiti mamati kanyak suroten danto ni Jesus, ti anak ko nga bugbugtong. In essence, dayjay ti kayat nga sawan ni Apo Diyos. Iti dayto nga versikulo. Isu nga imay ni Apo Jesus. Imay ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus salaglagi pa niyo, Diyos daytoy. Diyos daytoy. Ngem tinasantuan nga surat ibagana masarakan dayta iti Filipos 2:5 aging gana iti 8. Maadda kumakada kayo daytoy anakem nga adda ken Kristo. Iti versikulo 6 kunana, iso nga idinto nga daan galad a Dios. Ni Apo Isus sakbay nga imay dito daga Dios isuna. Addaan galad a Dios. Dayjay galad kahit nga sa ti English nature. Ti nature tayo, tao tayo. Ngem ni Apo Isus, ti nature na Diyos. Iso dayta ti in plano ti Diyos nga umay ni Apo Isus, bugbugtong anak na tapno, dayjay patay, nga iso dayta ti supapak ti basol, awitin na, wenno alaen na, tapno datayo ang mamatikan kwa na, saan tayo amatay, no diket agbyag tayo, nga agnanayon. Nasaw kitay nga dadwa klase ti papatay. Matay ti tao ita, ngem no mamati ken ni Apo Diyos. No suroten na, awaten na ni Apo Jesus, akas personal aman nubot, dayta nga tao agungar to manen. Adalan tayon to ti panagungar, kadagiti mo udi nga panagadal tayo. Isut gapo na nga isingasing ko, igunam-gunam ko, nga dumngeg kayo nga kanayon iti daytoy nga broadcast tapno iti kasta ket maamuan tayo tinakaskas daaw ken nakasaysayat nga plano ni Apo Dios nga agpaay kadatayo apan nang ipakita na ti aglaplapusanan nga ayat na kadatayo. Amen. Dayta ti plano ni Apo Dios. Isut gapo na nga ibagbaga kita tay ni Apo Jesus Dios daytoy. Kuna na dito nasantuan nga surat, imay naglasag. Imay naglasag. Ket nakita ti tao, ti dayag na. Okay, imay naglasag. Apay anas ken? Agsipod ta, imay na inkaro, dayjay supapak ti basol, nga iso ni patay. May kadwa nga klase ti patay. Iso dayjay patay, nga agnanayon, nga saanton, nga agungar. Ti panagungar iti biag, agpailaeng kadagiti umawat iti sagot ni Apo Diyos. Anya di nga sagot na? Biag nga agnanayon. Kasato ti panangawat tayo, babaen ti panangawat tayo ken ni Apo Jesus, akas personal aman nubot. Inawat tayo, no awaten tayo ni Apo, akas manubot tayo. Kayat nga sawan nga, suruten tayo ni Apo Diyos. Ket babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo, nga mangted kada tayo iti bileg akas kuna ni San Pablo, mabalinak dagiti so amin na banag, babaen ken Jesus amang papig sa kanyak. Kayat nga sawen, nga kabailan tayo nga soroten,
dagiti pagayatan ni Apo Dios babaen ti panangted kadatayo ti Espiritu Santo ti bileg ken rag-o ken ayat. Agsipud ta ti Dios iso ti ayat no maamiris mo dayjay ayat ni Apo Dios ken ka ken nakaskas daw nga plano ni Apo Dios ken ka anya ti aramidem. Amoyo ti ayat masubadan iti ayat. Ti ayat ti Dios iti tao nayarig iti ayat ti agasawa. Wenno ti maysa nga lalaki ken babae. Ngano ti lalaki ket kayat na dayjay babae nga tagikwaen nga agbalin nga kataktakunaynay na aging ganat tong palbiag. Iti damo ket iso nga agarem dayjay lalaki. No iti damo madipay met dayjay babae asigud kasta idi unana. Ngam itatan nagsabali ti tiempo ngam ti puntos iso daytoy. No madi ti babae ay ket dayjay lalaki ipakita na nga ipakita ti ayat na. Agregalo, no nyaman ti kayat na iregalo, sabsabong, wano tsokolate, wano na duma-duma, mabaling nga agsakdo, kasta ti istorya idi ununana. Mabaling agbalsig ti kayo, o mabaling mangted kadagiti bunga ti mulmula, wano kasjay. Ket into no kuan uray idi damo ket madi dayjay babae mabaling nga kagurgura na dayjay lalaki. Ngem gapo ti ayat nga ipakpakita ti lalaki iti babae maguyogoy tirikna ti babae nga mangayat met apay agsipod ta ti ayat supapakan iti ayat. Dayta ti maysa nga prinsipyo ti Biblia. Love begets love. Ti ayat parnuayen na, patauden na ti ayat. Iso nga, oray no ti babae ket madi idi unana itatan mayaten agsipod tanariknana ti ayat ti lalaki kastamot kadatayo. No marikna tayon dayjay ayat ni Apo Dios kadatayo mabigbig tayon tinapintas ken nakaskas daaw nga plano na ngagpay kadatayo nga iso ti maddaan ti biag nga agnanayon agasen nyo dayta inted na ti bugbugtong nga anak. Adda istorya nga adda maysa nga pamilya 7 ti anak da. Puro lalaki dagitoy. Ket nakarigrigat ti biagda. Adda karuba da nga nabaknang. Ket daytoy nga baknang nagsarita da dagitoy awan ti anak da. Nagsarita dagitoy nga babaknang nga agasawa ket kunada day di lalaki bakit kakaasi dagiti karuba ta anya nga tano mapantay jay anda ket laen ta day maysa nga anak da. Ket nagtulagan da, nagnumuan da nga iso ti aramiden da. Napanda iti daytoy nga pamilya. Ket kunada nagtulagan mi nga agasawa nga tulungan da kayo ket iti panangtulong mi kada kayo iso dayjay numayat kayo kunada alaan mi daytoy maysa nga anak yo. Tapagbalinan mi nga bukod mi nga anak. Ket tarawidwidan mi aging gana makaturpos ti kolehyo agbalin nga businessman to met akas kada kami kunada dagitoy nga agasawa. Ket kunada dagitoy nga agasawa pinagpanpanunutan da kunada pagpanpanunutan mi man pagtulagan mi man nga agasawa. Iti rabii agtultulag dagitoy nga napanglaw nga agasawa. Anya ngay siya sino kadagitoy anak ta tited ta. Dayjay inauna ay ket madia ta daytoy inauna ket kadwata nga agsapol ti kasapulan ti familia. Agsipod ta dakdakkelan, iso kadakkelan, iso ti makatulong agsapol. Dayjay may kadwa. Ay haan ako na dayjay bakit takwa. Iso daytoy ti katulungan ni manong na nga agsapol. Ta sumursurot ken ni manong na. Okay. May katlo. Adda rason latta dayjay may katlo. Nga pay nga handa kayat nga ited. Aging gana nga napanda ijay may kapito. Dayjay may kapito. Adda diferensya na. Tanayanak iti kinabaket daytoy nga babae. Asawa nga babae. Ket kunada kakaasya daytoy iso daytoy ti kunada dayjay babae ina. Daytoy ti ited tanta kwa adda diferensya na. Ay hana
Adda diferensya na adda nga kasapulan na ti ayatta. Kunana daytoy lalaki. Adda nga kasapulan na ti ayatta. Kano adda diferensya na baka no sabalin to ti mapasamak ken kuana. Haanda nga inted. Awan tinted da. Idi nagsubli dito nga agasaw nga baknang kunada na disidir mi nga uray no kasano ti rigat mi. Kinapanglaw mi. Kayat mi nga agtitipon nga agkakabalay nga agbiag. Makita yo? Ngam ni Apo Diyos, may maysa nga, bugbog tong anak na, imbaon na nga natay. Panunutin nyo ti rigat ni Apo Isus na uyaw na rabrabnis, inlansade jay krus, nagayos ti dara manipod ti bagi na kinuronaan dati siit. Dayjay, datayo kumadayjay. Datayo ti rumbeng nga madusa ti agnanayon nga ipapatay, gapota datayo ti nagbasol, ni Apo Jesus awan ti basol na nalinteg. Ngem imay dito'y rabaw ti daga, agsipod iti ayat na kadakayo ken kanyak. Inibturan na, dagiti amin arigat, tapno iti kasta. Datayo maaddaan tayo, iti biag nga agnanayon. Dayta ti pakapukpukan, ti ayat ni Apo Diyos iti tao. Gagayem ken kakabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga broadcast. Ay ayaten na kayo launay ni Apo Diyos. Ay ayaten na tayo. Kayat na isot tarigagay na nga malisyan tayo ti agnanayon apatay. Numan pay matay tayo iti daytoy nga biag, ngem no mamati tayo ken kuana ken suroten tayo ni Apo Diyos. Adda agururay abiyag nga agnanayon, agsipod ta adda panagungar. Adda panagungar. Adalen tayo to dayta, ti mauding adal tayo, kita ti oras tayo, ket dimtengen ti naikideng nga tiyempo nga panagpatingga, ado pay digiti mabalin nga teksto nga basaen, ngem sapay kumata, maipalawag to daytoy iti nasaysayat nga pan nakaipalawag na, inton sumaruno, kadagiti sumarsaruno, nga panagadal tayo. Ni Apo Diyos, timang bendisyon kada kayo amin asa nga pada, ken kastamet nga kada tayo amin. Agsipod tayo so dayta ti karina. Adtoyen daytoy gayemyo ken kabsatyo, nanumo nga adipen ti Apo. Nga karubayo, tataga kataranan daytoy. David Madrid, pumakadan, mangibat-bati, tinaimbag nga oras yo amin, asa nga pada.